Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tsa tsev lawm na, peb tsa lawm, txiv ntxawm lub tsev lawm os. Nyob rau lub teb chaws Viaj, nyob rau ntawm lawv lub xav Es Toos no na. Sawv daws tuaj nrog peb tsa tsa tsev no tib rog tau muaj xya yim hnub los lawm lauj. Ces qhov no ces nws qhuav tsa tau ib moos xwb, ces twb tsa tau lub tsev li no lawm, tshuav tom no yog lub tsev mov. Tej cov phooj ywg sawv daws ho cov tsa thiab na. Zoo siab tshaj os hnub no txiv ntxawm Ntaj na, yuav tuaj nrog peb tsa tsev thiab, zoo siab tshaj cov phooj ywg sawv daws cov saib thiab na. Hnub no ces yog tus npawg no ntag na, cov phooj ywg sawv daws, thaum ntej nws xyeej xyeej yawg tab sis zaum no pom no ces nws zoo no xwb tab tau hauj lwm thiab lauj. Cov saib thiab os lawm. Zoo siab tshaj os na. Hnub no tuaj nrog niam kwv tsa tsev kuj pom zoo siab thiab os. Tsis khuv xim mas yeej tsis hais li ntag na yom. Cov phooj ywg na, khib puag thaum ntej los ua si no na. Zoo siab tshaj lawm. Cov saib peb sawv daws na. Ntawm no ces yog tus kwv lub tsev nyob rau ntawm lub xav Es Toos na, teb chaws Viaj no na ces lub tsev no ces yog ntoo phav tooj kiag xwb os, tsis muaj tej qhov ntoo dab tuag li, yeej yog ntoo tawv tseem ceeb li xwb na. Siab tiag tiag li lawm. Ces caum caum peb cov kwv tij sawv daws thiab na. Zaum no ces sawv daws ho yuav los xiab cov taws ncej no na. Cov phooj ywg sawv daws na, caum caum es tsa tau lawm tab sis yog tshuav cov taws ncej. Sawv daws yuav los xiab cov pob zeb rau ua si thiab tso, mam li kov kom ntse ntse li no na. Ces nej kwv tij neej tsa sawv daws paub na, kuv tus daum keev yog tus nram, cov tag nrho cov no yog kuv keev xwb. Nws ntawd hais lus tsis yog lus Hmoob, yog tsis paub hais dab tsi li ntawd. Cov phooj ywg, khuv xim puag thaum ntej los no na. Caum peb thiab na, cov phooj ywg na. Zaum no ces yuav muab xiab pob zeb rau, tshuav lub tsev mov sab tod ces mam li tsa tom qab thiab. Cov yuav vov cov vuam nyob puag tom qhov tod no na. Ces cov tod yog cov vuam zoo li ntag no. Zoo siab tshaj plaws lawm.